Selamat pagi, Serapan News kembali hadir di hadapan Anda bersama saya Aminah. Mari kita simak berita yang pertama. Angin ribut melanda sebuah wilayah di desa Sini Aja hingga membuat warga panik. Peristiwa itu mengakibatkan satu rumah warga rusak parah. Warga berupaya mengumpulkan barang-barang berharga yang masih bisa diselamatkan. Untuk lebih jelasnya, kita sudah terhubung dengan reporter kita di lokasi kejadian. Silakan. Selamat sore pemirsa, masih bersama saya Jerengi Aja. Ini kita lagi berada di lokasi bencana angin ribut ya. Ini kita akan mewawancarai salah satu warga yang rumahnya terbang entah kemana, sudah kepedol semua. Langsung saja, ini rumahnya guys, ini pemirsa langsung saja kita mewawancarai rumah warga yang terkena angin ribut. Mari pemirsa. Ini dia, nampak rumahnya sudah terbawa oleh angin ribut, nggak tahu kemana. Ini dia tersiap puing-puingnya pemirsa, bisa melihat sendiri. Maaf pak, bisa minta tolong bentar? Anak apa ya Kang? Ini kita dari TV Jerapah News ya, mau mewawancarai, katanya di sini ada semalam terjadi angin ribut ya. Oh benar. Oh iya, sebelumnya dari bapak sama bapak siapa ini? Mbak Saluki. Mbak Saluki ya. Oh iya, bisa menjelaskan kronologi kejadian semalam gimana pak? Mambeng kue, ting bahasa Jawa apa apa ya Kang? Oh iya, nggak apa-apa. Maaf pemirsa, ini warga kita kurang begitu ahli untuk bercakap-cakap bahasa Indonesia. Oh ya, teruskan aja bapak. Mambeng kue Ya, jam 12:30 ya. menceng separuh. Oh Kayaknya turu kalau sing wadon, ya. anak-anak barang. Angin kesemiyu sing ora genah-genah ae. Ya. Lah nolih rana, nolih rene ngono. Tengah katon. Sebenarnya nang jero rumah terang. Oh, berarti itu bapak posisi di dalam rumah? Ya iya nang jero rumah. Oh. Terus anak bapak dan istri bapak gimana itu? Ya langsung nang loman, langsung main nang bae barang. Tapi baik-baik saja. Sekarang sudah ketemu lagi. Ketemu. Oh. Lu nang kana baik. Ini bisa dijelaskan bapak rumahnya kok sampai tragis begini? Seperti apa? Ya enggak tahu ini pada mabur kemana. Pokoknya anak sing Gimana? terbang ke sana, terbang ke situ. Oh. Berarti ini oke pemirsa, ini kasihan sekali ya. Kayu-kayu pada pokah itu. Oh iya, itu bisa lihat sendiri pemirsa. Pohon-pohon porak-poranda itu. Ya pokoknya saya mau mengantisipasi Ya. oleh semua warga, minta bantuannya lah. Oh ya, kedepannya ini permintaan bapak untuk pemerintah bagaimana? Ya pokoknya lah nyuwun sewu nih nggih. Ya, diutarakan aja nggak apa-apa. Rumah wis rampung, bangunan wis entek. Ya nintulah ketep-ketep. Masya Allah. Ya muka-muka ya Gusti Allah sing paring. Amin, amin, amin. Ya warga kene ya pemerintah Ya. ngerti ya. Ya, Ya bisa bantu. Orang kita harus dididik menanggung gedong. ya. Ya nek bisa ku ya ndang secepetnya lah. Melas. Ingin cepat-cepat dibangun gitu ya? Heeh. Oh, ini sudah mulai pembangunan dah. Ini ada bambu-bambu di sini. Oke, blokore, Oh, buat blokor. saka. Iya, iya, iya. Ya min sewu niki. Ya. Kamu kabarin siapa? Ini tadi saya dapat dari atasan, suruh ke sini gitu, suruh Berarti- meliput. Berarti dibel. Iya ini. Oke guys, ini guys, kalau
mau lihat ini. Bapak bisa ke sini Bapak. Ini ya. Genteng-gentengnya sudah pada hancur semua ini. Lihat, ini hancur. Ini, aduh, gimana ini ya? Masya Allah. Ini tersisa apa ini kalau di sini namanya Bapak? Ini ketep. Ketep, ini ketep ya? Jilid dari anaknya ya? Iya, itu anaknya saya. Sudah kayak gini ya. Oh iya guys, lihat. Ini jilidnya anaknya sudah kayak gini. Tersapu oleh angin semalam ya. Ini juga ketep ya di sini namanya. Ketep. Oh maaf guys, itu pemirsa, itu ada fenomena. Ntar disensor aja ya ini ya. Ada si fenomena itu. Milik siapa itu ya Bapak? Ya, kue semua nyong. Oh milik yang istrinya ya? Oh, punya istri itu. Baik. Oke Bapak, terima kasih atas wawancara kali ini. Mudah-mudahan rumah Bapak segera direnovasi dan segera mendapat perbantuan dari pemerintah ya. Yang sabar ya. Iya. Ya. Ya, kalau Bapak pulang jangan lupa subscribe. Oh iya. Tahu kan konten Tahu. saya? Iya. Namanya apa? Cerabah channel. Ya tahu? Oke pemirsa, ini Bapak yang terkena bencana angin ribut ya, kasihan sekali. Oke, saya melaporkan dari tempat kejadian kembali ke studio.